Halo Bapak Ibu Sobat Sehat, penonton channel Nusra. Pada video kali ini saya akan membahas obat batuk pilek anak yang bernama Hufagrip BP atau Hufagrip batuk pilek. Nah, jadi Hufagrip BP atau Hufagrip yang dengan dus warna hijau ini diindikasikan untuk anak dengan keluhan batuk kering dan pilek. Jadi, kalau untuk batuk berdahak, obat ini tidak cocok ya, Bapak Ibu. Nah, Hufagrip BP atau Hufagrip hijau atau Hufagrip batuk pilek itu mengandung 3 komposisi, yaitu 1 dextrometorphan, 2 pseudoephedrine, 3 klorfenamin maleat. Nah, sesuai dengan kemasan yang tertera pada kemasan, yang boleh minum adalah mulai dari 2 tahun ya Bapak Ibu. Kalau di bawah 2 tahun sebaiknya sesuai dengan petunjuk dokter. Jadi sesuai dengan dosis yang dianjurkan, mulai 2 tahun sampai dewasa boleh minum obat ini. Nah, dextrometorphan komposisi yang pertama itu berfungsi sebagai antitusif atau penekan batuk. Komposisi kedua, pseudoephedrine, itu berfungsi sebagai dekongestan atau untuk meredakan hidung tersumbat. Komposisi yang ketiga, yaitu klorfenamin maleat, itu sebagai antihistamin untuk mengurangi gejala hidung meler atau pilek berair. Jadi obat Hufagrip hijau ini tidak cocok untuk batuk berdahak. Semisal ada gejala batuk berdahak, maka bisa minum obat pengencer dahak seperti guaifenesin, bromhexin maupun ambroxol. Dan obat ini menyebabkan kantuk ya Bapak Ibu, dapat menyebabkan kantuk. Bila ada pertanyaan, dapat meninggalkan komentar di kolom komentar. Demikian video kali ini, semoga dapat memberikan manfaat. Terima kasih.